He kaupapa kōrero tēnei, he papamahi rākau hoki, nō reira, whakarongo, titiro, kōrero mai. Nau mai, haere mai, hoki mai, ki tō mātou marae ā-ipurangi nei. Huh! He kaupapa kōrero tēnei e hāngai ana ki ngā wāhanga o te wharekai. He whakataukī, Ka pai ki muri, ka pai ki mua. Ka pai ngā mea katoa. Tirohia ki te whare kai nei me ōna kōrero. Ko te tikanga o te whare kai hei manaaki tangata, hei whāngai i ngā manuhiri, te iwi, te hapū me ngā whānau. Ko ngā ringawera ēnei. E pōwhiri ana ngā manuhiri ki roto i te whare kai, otirā te whare o Rongo. Ko Rongo te atua hei whakanō i te tapu mā ōna tūmomo kai. Ko ngā tēpu ēnei. Ko ngā tūru ēnei. He nohoanga mō ngā manuhiri kua tae mai. Ko te tūpapa kai tēnei. Hei horahia i ngā momo kai mō te hākari. Ko te tikanga o te hākari hei manaaki manuhiri, hei whakanui hoki i ngā kaupapa. Ko te mea tino pai ki ngā ringawera o ngā marae maha o te motu ko te manaakitanga. Ko te whakaaro tino nui ki ngā ringawera o ēnei rā, ko te kaiora me te hauoratanga o ngā iwi katoa. Ka pai ki mua. Ko ngā tūpapa ēnei. Mō ngā utauta me ngā taputapu o te taomanga nei. Ko ngā tūpapa mahi ēnei. Hei whakarite i ngā momo kai mō te hākari. Ko ngā pātaka ēnei, arā, ko te pātaka kai, hei tiaki i te parāoa, te panireka, te tote me te pepa. Ko te pātaka makariri, hei whakamātao i te miraka, te kaimoana me ngā pūrini. Ko te pātaka hukapapa hei tiotio i ngā momo kai pērā ki te aihikirīmi. Ko ngā tō ēnei hei koropupū i te wai wera, hei tunu hoki i ngā kai kōhua. Ko ngā umu ēnei. Hei taongia te kai kei rō whare, me te umu hāngī. Hei tunu te kai kai waho i te whare. Ko ngā puoto rīhi ēnei. Hei horoi i ngā utauta me ngā taputapu katoa o te wharekai. Koinei hoki te tūranga mahi o ngā ringawera, otirā, ngā rangatira o ngā tītāora o tēnei marae. Nō reira, he mihi nui tēnei ki ngā ringa wera, ki ngā kaiāwhina, otirā, ki ngā rangatira katoa o tēnei marae. Ka pai ki muri, ka pai ki mua, ka pai ngā mea katoa. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. He waiata kinaki nā tētahi o ā mātou hoa parata nō Hato Paora, ko Kō Tukutuku Tibble ia. Nāna te waiata i tito, ā, nō roto i a Ngāti Porou, a Ngāti Raukawa, Ngāti Tūwharetoa me Te Whānau a Apanui, ā Kōtuku. Ahakoa kua whetūrangitia ia i te tau 2017, ā, nāna te waiata, nāna te aroha me ngā mihi ki ngā, ki ngā ringawera katoa o te motu. Nō reira e te parata, moe mai rā. Nei rā te mihi, mihi maioha ki a koe mō tēnei taonga, ā, mā te whānau. E ngā ringa wera. Tino papai ngā kai nō reira. Te kupu a kui a koro mā. Ka pai ki muri, ka pai ki mua, ka pai ngā mea katoa. E ngā ringa wera, tino papai ngā kai nō reira. Te kupu a kuia koro mā. Ka pai ki muri, ka pai ki mua, ka pai ngā mea katoa. Hurihia ngā whakaaro ki te wā kāinga nō reira. Pērā tonu te pātaka. Ka pai ki muri, ka pai ki mua, ka pai ngā mea katoa. Ka pai e Kotuku. E ngā ringa wera. Tino papai ngā kai nō reira. Te kupu a kuia koro mā. Ka pai ki muri, ka pai ki mua, ka pai ngā mea katoa. Hurihia ngā whakaaro ki te wā kāinga nō reira pērā tonu te pataka. Ka pai ki muri, ka pai ki mua, ka pai ngā mea katoa. I ngā wā katoa ka pai ki muri, ka pai ki mua, ka pai ngā mea katoa. I ngā wā katoa ka pai ki muri, ka pai ki mua, ka pai ngā mea katoa. He taonga tonu te wareware e mihi ana ki a Te Rōpū, a Te Rōpū, a Waiata, a Arija mō te rangi, nei rā te mihi ki a koutou, kia tūturu whakamaua, kia whita, kia tīna, tīna, haumi e hui e, tāiki e.